Open Spirit 2015 on uus väljalase või järgmine väljalase Open Spirit seeria miinitõrje operatsioonidest, mis siis roteeruvad kolme Balti riigi vahel. Ja viimane Open Spirit Eesti vetes oli 2012 ja pärast Lätit ja Leedut on järjekordselt meie kord. Ja tegemist on siis ajalooliste lõhkekehade otsimise ja kahjutuks tegemise ka. Liitlased tulevad alati väga hea meelega meie vetesse operatsioone läbi viima, selle tõttu, et paljudes riikides puudub ajalugu, kus miine on siis veesatud. Ja praegu on meil siis kuuest erinevast riigist Tuukri meeskonnad siia tulnud ja ka Reemuse meeskonnad, ehk siis meil on Ameerika, meil on Kanada, meil on Poola, meil on Saksa, meil on Rootsi ja meil on Läti tuukrid. Ja sakslastel ning rootslastel on ka kaasas Reemuse meeskonnad. Ja lisaks sellele, mis on siis salverobot, ja lisaks sellele on siis Eesti tuukri meeskond ja Eesti Reemuse meeskond. We're really enjoying Estonia so far, the having some beautiful weather since we've been here. The camp that's set up is, the staging area is very good for diving operations, and the water temperature has been warm for us so far compared to what it's like back in Canada. And visibility is fairly decent, so the team's liking the Estonian water so far. Miinitõrje võimekus on väga hea, nii siis laevadelt, on väga moodsaid miinitõrje laevu, mis väga hästi teevad koostööd teiste riikidega ja hoiavad nii Eesti laevateed rahuaja mõttes kui ka sõjaaja mõttes kontrollituna ja miinidest vabadena. Seda saab kasutada nii rahuajal, kriisiajal kui ka sõjaajal ja koostöös jälle liitlastega. Ja muidugi tuukrid omad väga head väljaõpet ja on võimelised teostama eri ülesandeid, kaasa arvatud ka miinitõrje tegevust.